sila sa may Pandanon DSV. Salamat. Ma'am Carol Montoya, mayang aga, Maninoy Boy. Maninoy of the Year. Lihog tamyaw sa mga upod niya kuno sa nga nurse dira sa may National Printing Office. Si Marlon Mangiliman kag Dinah Bonbales. May mga nurse man sa National Printing Office, gala? Oo, yan. Bagay. Actually, ni si Carol, si Yada ko nurse man ni siya. Alright. Classmate ni siya ni Mrs. mo. Oo. Perfect. So, pag... Classmate ni Mrs. mo, tapos na maninoy mo. So, si Mrs. mo maninay. Maninay niya kaya maninay. Classmate niya. Oo, classmate ni sila. Balo ka daw, kung di ko malipat, estudyante, pala ni sila blasang nagpakasal ni siya mo. Muna. Okay. Sige. Otay Benedicto, dira sa may ginatamiyaw niya gali si Nonoy Bacuado, Toto Canoy, Meto Solitario, kag Jessin Warbes, ang barangay San Jose, si Palay City. Good morning. Ara gyapon si Inday at Tia. Kag si Sir Melily Oligo, good morning. Live tata ko na subong sa New MM's Bunny Cafe. Yes, kag sa tanan nga mga kapihan dira, good morning sa inyo ha. Kag sa tanan nga mga gatasan. Si Sir Mutope Yes, hi Sir Tope Porano, good morning. Nagamonitor na sa Katangub kag dira sa may Orlidos sa Aning. Paano koy? Yes. Sige, standby sa mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala. Morning edition. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, ginakaangawan sa karon sang Power Watch Negros ang posibilidad nga mag-eksperyensya sang rotating brownout ang syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Power Watch Negros Secretary General Winnie Sancho nga sa Mayo 26 magatapos na ang kontrata sang Central Negros Electric Cooperative sa Kepco Salcon, isa sa pinakadako nga ginakuhaan sa supply sang kuryente, kag ini ang may dako nga epekto sa konsumo man sang kuryente sang kada konsumidor. Tungod sini nagalaon si Sancho nga magpagawas ng statement ang Senako angot sa isyo, agud matagan ang publiko sa mga alternatibo, agud tayuyon nga mahatag ang bastante nga supply sang kuryente. Gina-require ang pagpamiyembro sa PhilHealth sang tanan nga mga estudyante nga makigbahin sa face-to-face classes. Sa interview section hotline, ginpahayag ni PhilHealth 6 spokesperson Jenny May Halbuna nga sa kolaborasyon sa PhilHealth CHED kag DOH, iga-require mga estudyante sa PhilHealth membership agud maproteksyonan sila sa mga balatian ilabi na sa nagapabilin nga pamahog sa COVID-19. Suno kay Halbuna, mga estudyante nga nag-edad 20 anyos panubo ang hindi na kinahanglan magpamiyembro PhilHealth kung hindi sila ang gindeklarar nga dependent sang ilang mga ginikanan. Samtang mga estudyante naman nga may edad 21 anyos pasaka nga na-require nga mag-apply para sa membership. Ang himuon magpadulong lamang sa talatapaan sa PhilHealth, mag-fill out sa form ihatag sa ahensya kag magdala sa requirements nga mong school ID o kung registration form kung hindi pa available ang ID kag birth certificate. Magabayad sa minimum monthly contribution nga 300 pesos sa mga estudyante kag sa mga hindi makasarang ipaidalom sa evaluation agud mapamatud-an nga wala sang kapasidad nga magbayad. Samtang tanan ni estudyante nga miyembro sa PhilHealth mahimo man maka-avail sa benepisyo nga gina-avail sa mga regular nga contributors. Eskwela, dira mismo sa aton sini nga mga buluthuan, so may dako gid ang risko nila no nga makasuprer sang sini nga masakit. So syempre ang aton sini nga obligasyon sa PhilHealth masiguro naton nga ini sila protektado kag in the event na kinahanglanon gid man nila ang bulig medical. Si PhilHealth 6 spokesperson Jenny May Halbuna. Samtang gibahag naman ni Comelec Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar nga may posibilidad nga sa katapusan sa Abril maabot sa probinsya ang official ballots kay iban pang election paraphernalias. Suno kay Salazar na pull out na sang logistics ikan sa Comelec Central Office ang para sa Negros, kag handa naman ang mga municipal kag city treasurer's office kaupod ang kapulisan sa pagkuha sa mga balota kay iban pang kinahanglan para sa ila siyudad kag banwa.
Dugang pa, nakahanda naman ang tagsa ka mga pasilidad para diri. Ginpangabay lang ni Salazar nga wala sang problema sa adlaw na mismo sa eleksyon tubtob matapos ang pag-inisipay sang balota. Panugyan ni Comelec Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar sa mga botante nga sundon ang minimum health and safety protocol sa adlaw sa eleksyon magunyara pang COVID-19. Wala labot dirigin panugyan man ni Salazar nga antes ang adlaw sang eleksyon, i-check na sa mga botante kung diin sila nga hulot o kung presinto magaboto agad hindi na usik sa oras ang pagpangita sa ilang ngalan sa adlaw mismo sang eleksyon. Sunod kay Salazar, magabukas ang polling precincts las 6 ang aga sa May 9 kag magasira las 7 sang gabi. Dugang pa kinahanglan nila magdala sang kaugalingon nga ballpen kag kung mahimo, ila ilista nga daan ang mga kandidato nga ila napilian agud mahapos kag madasig ang pagboto. Ginpanumdo naman ni Salazar nga dapat insaktong ila pag-isip kung pila ka kandidato sa pagkakonsehalo kon senador bangod kung magsobra, hindi counted ang tanan nga boto. Wala na sang panibagong application nga nabaton ang komitiba ni Councilor Renesito Navarro gikan sa mga eskwelahan nga nagaplano magpatigayon sang limited face-to-face instruction. Suno kay Navarro, pinakauli nga application nga nabaton kag ginaprubahan sang syudad amo ang iya sang Agro-Industrial National High School sa Barangay Handumanan. Dugang pa ni Navarro, base sa records sa talatapan, naglambot ng tanan sa 21 ka mga eskwelahan nagapatigayon sang abo nga programa. Ginkalipay man sang konsehal bangod tubtob sa karon, wala pa sila sang negatibo nga report nga nabaton gikan sa DepEd, umpisa ginpatuman ang amo nga mode of instruction. Last, amo to ang Agro-Industrial National High School sa Mansilingan. Wala na ta additional request. Wala pa. Atong last Agro, 21 tanan. So far nahatagan naman to sila yung green light ya? Yes, we did give them. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Renesito Navarro. Sa katapusan nga balita lokal, ginapaabot ni Councilor Renesito Navarro, Chairman sa Housing and Resettlement Committee sa Konseho, ang kooperasyon sa pila ka mga residente sa Purok San Jose sa Barangay Alhis angot sa pagproseso sa ilang mga dokumento para sa relocation site. Suno kay Navarro, tuma na karisgo para sa mga residente nga magbalik pa sa lugar nga ila ginapuy-an kasunod sa nagluntad nga landslide tinagdan nga semana tugas ang Bagyo Agaton. Dugang pa ni Navarro, base sa assessments ng CDRMO kay iban pang ahensya sa gobyerno, ginakabig na bilang critical danger zone ang mga lugar gani mas labing maayo nga ini sila ang mag-asilo na sa relocation sites sang syudad. Sino pa sa konsehal, matigayon lamang ini kung tinguan mismo sa mga residente nga makumpleto ang ilang kinahanglanon nga mga requirements kag dokumento. Sineblaan nga 12 tanan ka mga pamilya sa ato gin-evacuate sa lugar bangod sa among insidente kapadayon pa nga nagatiner sa isa ka eskwelahan. In pabutang to naton sa extension ng school so that they can be accommodated sa mga maybe 1 month or 2 at in-advisehan nga masubmit sila sa ila application sa Bacolod Housing Authority. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos sa nagaligad sa tak na nga alas 7. Mga botante nga may sintomas ng COVID-19, may separado nga polling area. Samtang precinct finder sa Comelec ginlansar. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon si Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Good morning, Dra. Miss Jinky de Alagdon. Ari na si Miss Jinky. Kag si Ma'am Vanessa Mayo dira sa may Minnesota, USA. No? Good morning, man. Kag kay Dr. Matt Mayo. Good Si morning. Norma Torreblanca. Way gali module si Atia. Gali kay sa 25 pa ang ilang module. Si Paz. Tiga, no, ipas, tapos ipas. i-check pa na mo. Habi ko, anay kung way sa ka pa. Habi ko, anay naguntat na sa eskwela. Ayaw mo na. Abi mo na tanto sa eskwela. Kalain ba? Inang si Mami M so may gina-message di sa akon Action Eden, no? Nga ano ko no. Niyangi mo kunong attire kuno hadlok ka mag-L. Mag-ano ng L? Maglaon. Agla. Tiya mo ni bing attire hindi magamo ning attire mo todo hindi kaya mapatihan nga malaon kaya mo. Sige lang bala. Charot. Babae ko. Ano ka ang bago hinasay mo? Yan ah. Ngangi mo Dumadagdag. ang imo bayo do ano gani? Do dako-dako lang sa panyo mo. Kala eh. Hello, ay makaroon nga magano ko diyo. Ano gani? Maxi dress. Kini nyo man yapon makita. So, short dress na lang. Na? Saling kong imo, pag tindog ka bala, saling ko pag tindog, makita ko itang full bala. Saling ko nga imo bayo, do dako-dako na sa panyo ko. Gani, ang balo. Gusto nyo tindog ko? Send Gcash na. Kailangan sa Send Gcash din. Lorna Cano sa kay May Boot from Antique. Yes. Mga pamilya ni Atia. Kay Ana Sinoro dira sa La Carlota City. Yes. Good morning. Good morning, Ma'am Ana Sinoro. Morning kang liwat alin kay Teacher Romela. Ilustre Arevalo. Ara to ko gali si Tito Shalo. Gamonitor ko no ang imo trainer sa kanta.
Hindi ko na yan nabakuha yung trainer. Gani, nakibot ko wala sa kambal mo out of the blue. Gani, hindi ko na yung trainers kantando kalayo ako. Gani, no? May nagapag-greet mo lang kagina. Happy birthday mo. Ato Oo, sa piyak do 66 na, no? birthday to sa ulitin kwento. na. Abi, ma'am, comment liwat again, please, para ma-greet kag makantahan ta si Papa mo. Sige. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, morning dira. Kay Eric Fernandez, good morning man. Yes. Ma-order ko to bala kay Ma'am Melo. Saan ka mapabago, man? Namit gito ba lang man ni sa bago? Oo, no? Yes. Saan akong Kanamit pabago? gito yun. Ko na lang, i-PM lang si, ano be? Si... Pa-order lang to daan. Sino gani? akong pa-order man ko. Oo. Di ba? Samtang natanaw ka pala Netflix mo. Sige pa, pa-order man ko. Si Ma'am Luing be, basi ma-ordera mo kami da. Maagi ko na ko sa bago. Yes, perfect. Kay, basi malakat ko sa dulid law. Oo. Ikaw, bala ka damong sa imo schedule. May katuhan ko itong kapatay. Ay, fine. Ay, okay. Novi Magapan, sa Barangay Pandanon, DSB, Bing Bagatella, Abdul Radni Banagwa, sa Banagwa family dira sa Barangay Bata, Jonathan Sulapas, MJS Candido Hildore, no? Good morning. Kay Teresa Linahakayaw, good morning man ka Gwen Skilly Morales, Rochelle Evangelista, morning, happy weekend. Trexie Iboseo, gad ga monitor ko di mabuluntir man ko selection. Kana ka pa submit ka? Naka-ari ni siya? Siguro. Submit Do siya next siguro. week ka mo to Action Boy man class discussion. Subong. Subong to gali. Subong to ang kuan kun reporter sa mga volunteer reporters. Yes. Karon nga adlaw may training kita, ha? Kay Ma'am Vanessa Mayo, ga-paint sila kuno sa office ni Doc dira sa may clinic nila. Ay, sana all naga-paint. Sana all mga doka very Sila gid diyan naga-paminta. Sila gid guro pangamot. Kay di ba usually dito Action Boy, sila gid na yan, no. Doka budlay mangita sang muna nga mo ubrabla. True. Mahal. Gani kay per hour to sila yan mo, di ba? Tapos supos na lang magpinta subong. Oo madamo na subong sa mga i-rolling pin mo lang. Oo, tapos na lang sumong maminta. Mario Holguin. Yung Aga. Yung Action Aga. na. Very shortcut. Go Kay Wens Pahan Connie. Good AM watching from Makati. Mayang aga, dira sa inyo. Kada mo sa nagatanaw Action Boy, no? Mga taga Luzon, Visayas at Mindanao. Nagatanaw gid sa aton. Alright? May mga nagasulod pa sa imo. Sige, standby na kita sa aton mga balita national. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion Sa Radio Philippine Standard Time, 7:20. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, magapahamtang ang Commission on Elections ang separado nga polling area para sa mabutante nga makitaan sang sintomas sang COVID-19 pag-abot sang eleksyon sa Mayo 9. Sunod sa COMELEC, plano nila nga makikangot sa Department of Health para maplansa ang mga pagsulundan angot diri. Yara sa 67.5 milyones ka mabutante ang ginalauman nga magadagsa sa mga voting precincts sa Mayo 9, kag tanan sila ang kinanglan makuhaan anay sang temperatura antes makaboto. Pag-ausisaon man kung mayara sila sang hilanat, naga-LBM, naga-ubo o kung ginasipon. Samtang plano man sang COMELEC nga magbutang sa naka-standby nga medical team sa mga presinto, agud marasig nga maaksyonan ang mga tao nga nagakinanglan sang attention medical. Ginlunsar na sa Commission on Elections ang Precinct Finder para sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ini mahimo ma-access sa voterverifier.comelec.gov.ph voter_precinct. Paagi sa Precinct Finder, pwede may baroan sa mabutante kung diin sila nakarehistro kagano nga polling precinct. Kabulig sang COMELEC ang Department of Information and Communications Technology para sa nasambit nga ideya. Para sa mga lugar nga wala sang access sa internet, magahatag ang ilang personal sa information sheet nga nagasunod sa detalye kung diin sila ang mahimo nga makaboto. Nagapilar naman si Senador Bongo sa gobyerno nga himuon. O kung himuon na lang nga simple ang pagtambong sa mga estudyante sa kolehiyo sa face-to-face classes. Ang pahayag ginhimo ni Go matapos may baluan nga ginhimo nga requirement ang mga fully vaccinated nga estudyante nga may health insurance ang ginatugutan nga makigbahin sa mga in-person classes nga gintugutan sa gobyerno sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 base man sa Resolution 164 sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ang mga universidad kag kolehiyo sa mga lugar nga yara sa idalom sa nasambit nga klasifikasyon ang mahimo magpatigayon sa mga physical nga klase sa bugos nga kapasidad. Angot sini gininggan niya naman sa senador mga estudyante nga gamito na ila PhilHealth Insurance nga ginhatag sa idalom sang Republic Act 11223 o kon ang Universal Health Care Law nga ginpirmahan bilang lay ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2018. Ginpasiguro sa Philippine National Police nga wala sang kahangawaan ang publiko sa posibilidad nga pagbag-o sa liderato sa ilahanay antes ang adlaw sang eleksyon. Sino kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, preparado ang kapulisan sa pagresponde sa anuman nga security concerns sa adlaw sang eleksyon. Sa naibaluan na talana nga magaritiro sa Mayo 8 si PNP Chief General Junardo Carlos, apang ginahulat pa ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa magabulos nga PNP Chief. Sa duga pa natin nga mga balita nasyonal, mas manginepektibo ang pagsabat sang gobyerno sa kinanglanon sa mga overseas Filipino workers. Ini ang pagpati ni senatorial aspirant Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Karon ginpirmahan ni Presidente Duterte ang implementing rules and regulation sang Department of Migrant Workers. Sunod kay Cayetano, ginahimo sang Department of Foreign Affairs kag Department of Labor and Employment ang tanan nga mahimo suni. Apang ginpahag ni Cayetano nga may iban pa nga mga ginaasikaso ang DOLE kag DFA, gani mas maayo kung mayara sang separado nga departamento nga nagatutok sa interes kag kaayuhan sa mga OFWs. Ang DOLE ay abala sa mga walang trabaho dito. Ang DFA abala din sa paglilikas ng mga Pilipino, let's say sa Ukraine, sa problema sa West Philippine Sea, sa United Nations, di ba? So makikita mo kung meron tututok na walang ibang trabaho, mas maging effective kasi until now, Angelo, kahit na medyo modern na tayo at may Facebook at may TikTok and everything, no? The reality is turuan pa rin ng gobyerno eh. Lalo yung pamilya ng OFW pag dating dito, kung kailangan ng negosyo, scholarship, turuan eh. So hopefully this department will now say the buck stops with me and we will take care of you. No?
Sa katapusan ng Balita National, gin-reschedule ang Vice Presidential kag Presidential Town Hall debates nga unang gintalana sa Abril 23 kag 24. Sa press briefing, ginapahayag ni Commissioner George Garcia nga gin-reschedule ang debate bangod sa pila ka sirkumstansya. Dugang pa ni Garcia, mahimo patigayonon ang debate sa Abril 30 kag Mayo 1. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas among kabulig sang COMELEC sa gin-reschedule nga debate. Big time oil price hike. Natala na naman sa masunod nga semana. Samtang Barangay Ginebra, kampyon sa PBA Governor's Cup. Inagayban pa naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sa listahan sa mga kandidato kag Sige. Si Trexibla, basi kung data gatherer ni saya, hindi pa ya inyo nga training ya, hindi pa ya lain kamo yung pizza. Not your time to shine. Not your time to shine pa. Kung data gatherer. Nang wait, Mga volunteer, mga volunteer reporters lang ang training, no? Pero kung depende kung na-text ka kaya na pang text mo ka mo, no? Kung naka-apply ka. No? Kung naka-apply ka. Sige, kay Homal Lumena, good morning man. Raymond Medes, ikaw anong kompleto ng ngalan ni Ray? Manangkil. Manangkil. Yes, good morning. Nung dumaan ko ni Sona, may amigo kami na mo si Colonel Manangkil. Diri sa una na sign. Do kuan bala to sa mo sa 11th Infantry Battalion, bala kung di malipat mo. Ay, perfect. Kuan pa man imong nga memory. No memory ko. Nung dumaan ko pa na yan. True. Si Dinah Magbato Malabago, pa-shoutout sa kay mama niya, kuno mama niya Nora, sa Barangay Lukutan. Sa diini? Di ng Barangay Lukutan man. I'm not quite familiar. Basi kaban-kalan. Amat lang. Bala tala naman. I-comment na liwat para mauntat ang libog naman. Good morning Hasta kay Lukutan Mama Nora. sa kuana mo sa lapit na sa Barangay Hipiran. Kay Lukutan. Siya mo. Lukutan sa din Hipiran. Gina-imagine ko action boy, newscast tabi. May mga AM radio stations man guro sa mga sa mga other countries. May araman na sila. Oo Meron. AM? Oo Example, AM radio. Oh, action boy, you're so funny today. Muna. English wala. English. Sadya. Dumduman ko na lang nagpadala di sulat sa ARB Taga dito siya gani man. Nga makuha itong 684 sa ila. Damo na nagpadala sulat, may sa ibang nga countries bala. May mga time nga ang ubra nila kasi monitor gina sila sa mga stations. Ti ko mabatian lang station, padala sila letter. May ara ko na daw mga letter sa ako na. May arada may gapa-confirm bala sila kung aton to station. Sige na bala kay base di na ako makita ko forever. Forever. Forever is not enough. Forever young. I wanna be forever young. Amo na.
Uy. Forevermore. Meron pa gid. Forevermore. Ano na yung... Miss you like crazy. Muna? Hindi? Muna mo? Layo. Dali lang yun kay masugba ko ng isda. Sila ni Ma'am Melos, kay ni Teacher Romela. Oo, kana sa sa suba naman sa bantayan ay. Dito, oh yes. So, Sana ikaw, all. wala sa gapang mo imong manghagad. Hapit ka to kung gani. Mahapit ko to. Ay Yeah. sa hapon pa kuya. Okay, busy ka pa no. Bugnaw na Sa na- Kabangkalan. Oh, amo ganis ko sa kabangkalan ng lukutan. Yes. Damo na mga taga kabangkalan nga naga-monitor sa aton eh. Oo. Kay Sir Meloy Harsula, Mhm. sa may barangay Takuling. Good morning. Yes, good morning. And of course, kay Miss Crunchy and Miss Mel, sa may Skinnovation. Good Ano? morning. Skinnovation? Dito ka Yes. naman halin ay. Wala, great ko lang sila kagapamati. Sila Ari, Miniko. Yan. Kagapamati man ang taga Star Car Wash. Tinilapit sa atin. Ay, ano Pamati naman, sila. dito ka naman guro. Kapamati sila! Ano ka man mo yaman? Dito ka na naman guro ay, no? Dito ka gani halin sa Kian Rain. Good morning. Ay, correct Sila ka. ni Ma'am Zaida and Sir Andrew. Oo, mga friends na galiya, no? Oo bala. Ikaw ya bala. Kay Ruel Montaño Vicente. Good morning, man. Kanami isang Miss Eden. Ano nang kanami isang Miss Eden? Kanami lang kay Miss Eden. Hindi kanami kay Miss Eden. Kanami. Nami. Hindi kanamit. No cheese. Kalain boy. Bye boy. Kay Sir Lorenzo Magsipok, good morning. Daw wala ka man to, ya? Ha? Daw wala ka man to? Ay, kuya. Good morning sa happy birthday sa pinakamagulangan gid namon nga magpakaisa. Manang Emeline Saude. Good morning and happy birthday ato siya sa Iloilo. Happy birthday Day to you. Oh. Ano to? Mayo na lang to sa may matian ko sa Malang kayo mo panuplan di libagon. Nakalay. Si Cielo mo yang libagon ng bal ni Romela. Tingala ko nga manugba sila kay nang ano gali nang arato si Tito Shallow. Okay. Kadto ko tuguro karon ay. May ano? Mga law na. Mas may bilin pa nga sugba. Di syempre kay duty is life are maning. Carol Montoya, Yada. Good morning kuno kay Linda Mangiliman. Good morning. Kag pangitaan ka kuno ni Ana Sinoro sa New Forever Zealand. Sa New Zealand. Wala niya ko, ay, perfect. Kay makabataan niya to sa New Zealand. Ate, sige ma'am, okay, go. Buligay sila to di kuan in Lester. Mabulig. Grabe. They were very desperate. Sila ni Lester, sila ni Tangata, ano? Sino ganito si Mayara Tangata, ano gani? Lipat ko. Doon ka very desperate na ganyan. Kapag size pa malang ko. Doon ka si Dorel mag-post yun. Doon ginabaligya. Igid ko nga, miga ko single pa ni. May trabaho. Daw ka desperada. Doon ka 40 naman. Doon ka sa deadline. Daw madali na lang wala madula bla sa kalendaryo bla. True. Wala taga dali. Man, take your time. Wala taga dali. Maabot lang dali. Ano Correct. pala? Kaya ako ganyan kinambal na blang, don't find love. Love will find you. Yes. Diba? But, But, may sa tanan nga baga, may bat ginaya. may bat. Anong bat siya? Bat kung 40 ka na yan. Oo. Naya. Iya. Ngitaon mo gina. Oh, true. Stand by sa aton nga mga balita. Dugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa Samtang nagapangamuyo sa sulod sang moske sa Afghanistan matapos ang pagpamomba. Madumduman sa nasakop sa Taliban ng Afghanistan, nagpadala ng jihadist kay Sunni IS sa pagpangatake. Sunog kay Taliban spokesman Zabihullah Mujahid nga may mga kabataan nga nalakip sa mga napatay. Sa balita sa negosyo, may natala naman nga big time oil price hike sa presyo sa produkto sa petrolyo sa masunod nga bulan. Samtang mabuhi na naman ang presyo sa liquefied petroleum gas sa pagsulod sa bulan sang Mayo.
Sa unang adlaw nga trading, yara sa 4 pesos kag 27 sentimos na ang ginmahal sa imported nga diesel, samtang 3 pesos kag 12 sentimos naman ang ginmahal sa kada litro sang gasolina, kag 3 pesos kag 87 sentimos naman sa kada litro sang kerosene. Bangod sa pagsaka sang presyo, mas mahal ang kada litro sang diesel sang sa gasolina. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 54 sentimos. Singapore dollar 38 pesos kag 32 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 70 sentimos. Sa ating mga entertainment, kasunod sang ginaligar breakup sa The Miss International 2016 Kylie Versosa kag Jake Cuenca, nagapangabayang beauty queen nga hindi na usisaon kag padalman pa ang issue. Madumduman nag-post sa social media si Cuenca sang I will try to fix you nga caption sa picture nga band-aid nga ginpost niya sa Instagram apan naghambal si Kylie nga hindi na pang ipamangkot ini sa iya. Pakamaayo man ni Cuenca nga hindi man mag-istorya kung magtalakay angot sa nasambit nga aligasyon. Picture sa ano to? Band-aid. Ay nang Band-aid eh. Band-aid. Ano man gid po sa picture? Damo sila pala lipa. I think kuan ko na matagaan ko na sang explanation. Balita na sa sports. Nakuha sa Barangay Ginebra ang kampeonato sa 4th PBA Governors Cup batok sa Team Meralco sa Game 6. Kagabi sa score nga 103 batok 92. Nanguna si LA Tenorio nga nakakuha sa score nga 30 puntos, samtang si Justin Brownlee nga ginkilala bilang Conference Best Import ang mayara sang 24 puntos. Si Scotty Thompson naman may 15 puntos kag ginkilala bilang Finals Most Valuable Player. Naimuluan ni na ika-14 nga kampeonato sa Ginebra kay ka-24 nga titulo nga nakuha ni Coach Tim Cone. Balita espesyal! Happy weekend mga ka-aksyon! Kag happy Saturday! Yes, happy Saturday, happy weekend. Sulit. Sulit, man. Sulit ko na. Natakan mo lang sa mic kay feeling ko doon kakatabo na ng ako beauty. Pero Hindi siya pwede ba? Wala yeah, ni bigyan gamay. mic na kang mic na. Kung na yung kaso ba may bisita, ta kung nitupad mo na kag daw na yung Diyos sa lawayon, pwede mo na malampos siya. Hindi siya makakas. Pwede chinilaso na lang. Sabi, idug mo siya. Gakadul. Pwede ka ra. Pero mo ginaya, kaya mga sensitive na siya nga mga microphone. Mga very valuable. Dason mga directional na sila nga microphone. Pwede ko di ka naman ganyan ako. Sa pagsapit ng dilim. Yeah. Wala ito Gcash. Kay Doña Elena Alegarbes. Yes. Donya, good morning. Kaya mo rin una maging lawag. Di Doña magin siya. Tika ka nagkadlaw kapag ako. Donya, good morning. Kay Don Iko. Yung bana. Oo, Siyempre. siyempre. Yes. Kaya yata ko na Jocelyn Song Comedia. Good morning, man. Dahil isang madulong tani, isang ano, no? Karaho nga Hasta lamayo. super sandi. Ito, super kung nakaboy ka na super pwede daan. Wala ka mo sa mic namon. Pwede daan. Samtang ko lahat mga action boy, ka mo lang tanay. Tapos nakapoy ka na mag-istorya, doon ka mo lang na tanay. Alright. Nga ang color ni sa nga doon nga monitor nga doon hindi ko hindi do may matyagan ko doon may kuan ako iya may ano gani pa may jaundice. Jaundice. Hindi ko yelo-yelo. Yelo ko na di ko. Di ba saan ko ano man? Ang akong pangalan bayo yelo magandaan. Very yellow. Matyagan ko sa akon do may jaundice ako ano ganing other term for jaundice? Hepatitis. Hepatitis. Hindi na ma-adjust ang color, James. Okay. Buta ka na spotlight sa ima the sun. James, who's ang girlfriend to James? Sure ka pa nga, ikaw pa tong boyfriend ya. Kaya pang bulabog. Si Alberto Dorio sang Lacaron. Kag Terso Dorio. Di nang Lacaron man. Carlota Hambal ni Ma'am Jocelyn Song Comedia, iwa ka namin isang earrings mo, Action Eden, type ko ang color. Dulo ni Dana yan, no Hapit tigani ko sa vendors. Ay, mahapit ko da. Sa di na yun, mama, pagsulod ko, paano ko sa wala, kung sa toon, kaya ko direction ko kanto, nga idulpong ko ni sa imong aritos. But, tagaan na lang kasi lang kay it's very special to me, kay ginhatag ni Ma'am Vanessa Mayo Okay. from Minnesota. Thank you so much. Ano na sa fan? Yes. Okay. Yes.
And kay Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much for sending stars. Of course, greet niya lang Mr. Biboy Villasor, kay tanan nga EFC, kay Ma'am Van Gono, kay Doc Matt, kay sa iya family, dito sa may DSP. Yes, kay Lulit, kay Joe Di Alagdon. Kay sa ila, dira ni Karina nga, pero migid nagadulong di sang kong mga ano-ano. Alright. Good morning. Kay, wala namin kasulod di sa akon, ha? Sa kay Maria Lobaton, Moriel Lobaton. Yes, Maria. Agapan sa takadamo, sige na send di sa ako, no? Ay, kaya ako nga, hindi ito mga 18 na guro na. When Aksyon Renato Boy Duran, the successful man behind the story Balunan, Uy. an award-winning short film, was a boy. He believed that mo na siya. Sige lang, mo ata na video. Mo ata na, oh. Oo. Kay Maninoy mo, Bob Francia rin so. Ay, Maninoy, ti ano man? Gulpi siya nagtuhaw, oh. Maisa na lang yung balaya kabulan niya ang nakaligad ang birthday ko. Wala pa yung box 24. Huwag pa mabuksan. Wala kaya po na buksan o kung wala pa kaabot. Ha? Ara na, kompleto na nagaling kayo, walang mabuksan. Wala pa nabuksan. Ti Yes. ano Maninoy, ang plano, tada man, do ka budlay daw. Do ka budlay. Good morning, Boboy Morning. Gonzalez. Yes, kay Ma'am Jean Heselgon, dira sa may Valladolid, Beb's Mango Stand. Good morning sa inyo, dira. Relax na kung ihada, may ara na ah. Ara naman tabalaw. Ara naman Maninoy, pasalig. Ginapasalig na kusang tanan na may intra ka pa I-deliver. Ayog! No, nakibot ka na yun. Na nakauntat, kitang bal mo man, oh. No, nakibot ko iya sang, hindi kayo magpating, ikaw ginapasalig ah. Ikaw na ito nagkapasalig. Wow! Mga iangay bala sa ganda ang kaartehan. Yes, So, hindi na ito mag-arte-arte. Pwede pa man ko kaarte, kaya 26 pa lang mo. Kung mga Oo. 40, bala na! Hindi. Mga 40, bala na! Pwede ka pa na iya ka arte tuod kay 26 ka pa lang. Oo, please, hindi nyo lang Ay, iba na, kay 56 nag-arte pa mo. Please, hindi nyo lang pagpangamuyo, maglaon man ko. Hindi man! Palaya, knock on the wood. Hindi ka na maglaon niya. Oo, yes. Subong si Mami MC ka kon pa na si imo mo. Ano lang, hindi ka lang. Tatanaw lang mag-40 ka kaya ka. Din sa no ka pa imo mo. Ngari ka pa diyagyab. Ngari ka pa diyagyab. Ita mo kay na, ano, bal ko si mo. Ano? Antes na magsulod eh. Nalipat ko kadamo sa ginambal mo. Ito pala siling bala ni Aksyon na Fred bala. Lainon ko ng pilido. Abi pagpakasal na para maliwat naman ang So out of nowhere, mo na yung hambal sa ako, mga kakas, sino daw willing magpaulam sila pilido, ulam mo, kulandanan. Hindi na Aksyon Fredo. Standby na sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka Aksyon Boy Duran, ka Aksyon Eden Aboso. Lingkod pa man, nabla pa rin malain naman ang pilido mo. Gani, wala ka gulpi lang, wala ka lain, out of nowhere, si Action Boy, na. Didirita ka kay Dugay-Dugay, hindi na tayo ka balita special. Amo to Action Boy, mga best financial advice. Amo to ligad ang Okay pa ito matapos, no? Wala pa. Don't buy expensive phone. Don't buy expensive bag. Don't buy expensive shoes. Don't buy expensive clothing. Ang next Action Boy, don't buy an expensive watch. Watch? Oo. 100 peso vintage watch online looks good too. And all kinds will tell the same time. Correct. Diba, no? Sakto na. Sino ginabi mo sisa nga imo ra nga relo fossil. Ang imo ra Tisot. nga relo. Tisot. Anong pisot man? Tisot! Ano na sa'yo? Ano na sa'yo? Ano nang sa ulo mo yan? Hindi ako mo. Kaya ka mask ka mo. Tisot. Hindi ba ano? Nabi ko, ambal mo pisot. Ano mo lain sa pisot, ha? Tisot. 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 Kag ano, mga rado. Kung ang relog tell at the same time. Hindi sa the same spelling naman isa. Medyo It might be we will have different pronunciation. But pareho lang ang spelling. Tisot. tisot. Ano Wala may, ano ni gani, may subtitle. Natanawon ta ko makuha niyang tissue mo lang yaya. tisot. Tissue yaya. Kumakuha yung tisot. Tisot. Kaya tatlo nga ba na maghambal? Tiso, ime, tisot. Doon pa matian. Na, ano kami mo yan? Depende na sa kung ano gusto ara sa ulo mo ya. Ha? Hindi yan. Depende yan sa pronunciation mo yan. Pronunciation. Depende na kung ano permi sa ulo mo. Kung ang ulo mo. Pero may Kalain, good morning, Prime Lita Bakiran. Primelita. Ay, Primelita. Ay, kalain.
Okay, ang next action boy. Kasi kung Giselle Apple Florentino, nagtamyang ko lang, ginagreet siyang father-in-law. Na, no, Importante man ni. sa kagina. Muna may birthday, si Danilo Florentino, 66th birthday. Good morning, good and happy birthday sa imo. Kag dira sa bilog nga Forest Hills sa Mansilingan. Happy birthday to you. Ang Forest Hills subdivision. Yes. Lemon na yan. Happy 66th birthday. 66th. 66. Gasungo. Happy 66th birthday. Sige. Kay Tatay Danilo Florentino. Ang next section Si nanay ko nun ni Kenneth sa Murao. Ano? Nga ginatamyaw ko lang si nanay nga utoy-utoy kadlaw sa pisot. Utoy-utoy. Namapatian ko na sa online nga mine pisot. Ha? Ha? Hambali Ma'am Jocelyn ya. Mabatian ko na sa online nga mine pisot. Ano man? May kinabigyan nga muna sa online now? Amuta. Good morning kay nanay. Dira nga nag-utoy-utoy kadlaw sang pisot. Ano naman? Naka-cute gari. Naka-cute. Naka-name siya bala sang sang dog. Sang dog. Ngalan sang ido, no? Ngalan. May kami sa una nga upod nga si Joe. Ang panahon na mo siya si Joe Totoy. Nga. Kaluoy siya. Karang istoryante ka. Sige. Yung nga gintawag sa Joe Totoy. Hindi pwede Hindi pwede on air. Para tanan naman lang. Nga, nakita niya! Ipakita ya? Ipakita ya? Masaya mo na. Nga, nahikap mo. Ano man? By the dara. Next section, boy, are. Don't buy expensive undergarments. Mga underwear. Kaya hindi mo na makita mo. Yes, it's not allowed to walk in public wearing only a Victoria's Secret bra and panties. Diba? Unless nga ti ang imo nga dilargo low waist. Ang imo nga panty high waist. May nakabutang Victoria's Secret, no? Imo ba yung pero ano ang imo nga panty ang ngalan niya secret malang. Hindi cancel. Ang imo nga brief nga ngalan Nike nga may Y. Gay tagu. Ora ngalan mo diyo. Ang imo ngalan di may secret diyo. Nya nga secret lang nimo kaya kuya si Victoria. Alam. Basta Victoria. Secret. Perp. Tapos sa mga kakatunan naman kay Action Boy. Ang next. Hindi lang yun Oo, ga-live kong gabi, abi ko, ginbastos, gali mga relo. Amo magali pa tisot. Tisot, oo. Ano naman. Amo na sa... ang next... Di ba lang ako na siya, daw Swiss watch na siya. Yes. Sila na sang may isa pag basta may red na siya nga kwan may may relo pag na siya nga red bala nga cross bala daw. Yasang England, yasang Switzerland lang nga flag. Oo, lipat ko. Basta mo na sa. Swiss watch. Ang next action boy, don't buy expensive cars. It depreciates with every kilometer it runs. Your 1.2 million peso SUV will sell for only 500,000. Ang sakto lang kung ang imo man gid goal is makasalakyan katungod it's necessary and not for luxury. Ang tama lang. Ang say na sa gahambal ta na sa mga wala kwarta bla. Gani wala taniya gina-advise sa mga maka-afford. Sa mga may kwarta gid bla. Kati ila na iya mo. Babay ida may arap si Manuel Miraflores nga kuano nga Emmanuel Quales bla may arap si Rilo mano. Nga ano mag-pronounce in Action Eden? Di enda basta sala naman ang pronunciation. Hindi ako Hindi man. Hindi ko makita Tager. Nang tag-hour nga watch mo na siya? Amo na siguro. Ambot tagai kami na mahal man na siya. Tagai kami na sir para kabalo kami mag-explain. Kabalo kami mga gana-gana. Muna. Taga Bulacan gali. Ano no pronounce na ang regloman? Tag-hair. Amo na with effort. Tag-hair. Kay mahal mo. Tag-hair. Do anuson.
So kung pwede mo lang taghawid ya kay para mo na sila presyo gyapon. Amo na Gani, sila no? Amo oras. malang oras, gyapon. Amo na sa Aksyon din, ang mga mahal nga relo, it tells the same time. Ang barato kag pareho lang na sila time, pareho lang gyapon time nila. Ang mga mahal kag barato nga wallet, amo man gyapon ang unod kun pilang unod mo da, di ba? Ang lain lang kung mahal ang wallet, mas wala unod. Kaya nabakal na sa wallet. Na. Sige. Ang next session, boy, don't buy a huge house. Huge. Too much space creates distance between family members. They'll grow old and leave anyway. Nya din tuto man nga po na tani tawag isli puno. Tawag gamos li puno tuto mo to pas babaw kalayo sa inyo. Di ba may mga intercom na or si Alexa, tell everyone it's dinner time. Kag tuod mga action boy. Amo tungod ko isa sa mga balay lang tama kadako, ng isa ang mga pamilya talaga sila gagalitanay. Oo, di ba? Amo naman balang iban kisa action boy nga. Ay, wala kami natin kakatay sa balaya. Oo, kaya pag sulod ko sa kwan, atuman to sa sapiak to, atuman sa... Nya, pag sulod ko sa living room, atuto sa dining room. Wow! Pag sulod ko sa dining room, ara ko sa study room. Ato sa azotea. Abo, azotea! Social! Di ka, hindi mo magkilita na yung blako tama Azotea, kadako. sa Boracay. Oo. Ato siya sa sa swimming pool. No, daw mo na sa ang tama kadako nga balay yung gisa. Tapos 3 lang kamo. True. Tapos 5 ka kwarto. Kaya ang balay ko no sila nila kuno is a bad investment. Hindi sa investment actually, no? Bad investment sa kuno. Kaya wala sa return mo, why sa sang ROI? Why sang return of investment bala? Gasto ka lang gasto dayon balik. True. Galing kay ti galing sa mga kwan sa mga point of view na sa mga negosyante. Alright. Mayroon ko gani kilala action boy nga nga super si Miss Nona. Pamatiyan na wait lang it guys ha. Kung paano mag-pronounce ng Ginsendan ko ni Miss Nona. Thank you so much, Miss. Amo panitan yan sa Tag Hoyer. Tag Hoyer. Honey, I wanna watch Tag Hoyer. Yes, thank you so much, Miss Nonsky. Basta may Tag Hoyer kada Miss. Tag Hoyer. Kagutok na sa imo. Kung si James na pamalo no, yawa ka na. Nga. Mira, Jason, wala rin ko konto pero ano James. Hindi mo na yung mga balaan nga sala, ya. Yan, wala ko halwa na siyang lito ito konto nga nahulungan ko. Kala sa isang iyong ni James. Duga orasyon. Ang next action boy. Always settle for the justified price. You can do more with 2 for the price of 1. Diba, no? Mano istorya ka, di na istorya ko na si mo, paglakat naman sa Beijing, bla. Baligyan na relo. Ay, siya tikalon siya, kaya takabakal si 300 mo, anong 300 100 yuan. Tatlo ya ka, iya relo mo, lisa niya. Pigaw ako di ni anom. Anom ya the same price. Di ba? May nasugit pag idya tong kabalo mag-in-check sa amon. May upod kami nga kabalo mag-in-check mo daw in-check Chinese ya mo. Ano man in-check? Ako nga ni 12. Nga. 12 ya. Balaga dito ya, may ayuanay ako na to mo ayuanay na to ya. ang amon nga tour guide. Nya kung presyo sa gani 100, ayon nyo, namunti lang ayo. Nya ayon nyo ko sa ato, nya ayon nyo 20. Grabe ba? Marabot ka mo sa presyo nga 45, 40. Tita, mahambal siguro ang nagbaligya ka. Tari, wala na akong negosyo nung pangatag na lang. Hindi kinasabat ka hindi sa mga crazy. You're crazy. Pero nabaligya ka sa to. Especially sa how much? 100. I'll take that for 20. You're crazy. Lakat ka lang. No. I'll give you 90. No. 20. No, you this 80. Ni mo 25. Ugay ka mo ng butan. Ay ka mo 45, 40. Grabe, no? Diri hindi na diya mag-work. Ang amo na nga tawaray, na? Ang next action boy. Wala man na yung mamban, no? Malo ka nga paltik na rin. Kabakal to sa dusik bilog. Di ka dahi palagtag lang di pagkabot mo. Doa kasi mana. Doa kasi mana nagdulog. Nagdulog sa... Tapos na maliligayang araw. Nagdulog na siya. Ang may mga brand pa na. May mga brand pa na. Ano? Mga tisot. Kasi tisoti. Tag Heuer, ano.
Tag-hour. Tag-viewer. Pero tapos lain ang spelling. Duwa kasi mana lang. May nabasahan ko. Nagtulog. Naging chat. Si Miss Nona. Karoon ko na ipakita. Ay, karain. Ang next session, boy. Insakto ni Giliaring spelling. Insakto Gilio. Tag-hire watch. Tag-viewer. That's why na-tag-viewer na siya. Kay T-A-G-H-E-U-E-R. Tag-hire. Tag-viewer. Viewer. siya. Okay, sige. Last section, boy. Doka reminders na lang. Okay, remember that it's not the brand. Okay na ko din sa kasyo. Sa kasyo. Tapos spell. Hindi, C-A-S-O-I. C-E-S? O-I. Kasoy. Kasoy na mo yan. Hindi nga kasyo, by C-A-S-I-O. Kasoy. Yan nga kasoy yun. Saka kasyo ko rolling mo ti kay K-S-O-I maning ako niya. Pagtana, Amo na. pre, ano nang brand nga na isang yata? Gusto mo, pre? Pre, kasoy man eh, pre. Amo nang dusik bilog sin. Nato pila bakal mo na. Sina, mamahal ba? Dusik bilog. Di kayo, Di magdagdodwa sa kasimana. Bali, 24 mo na kasimana mo. pwede ba yung parang tagdua-dua sila? Kung ano yung talaga, tagdua-dua ka mo, Di pre. mag 24 sa kasimana, kundi mga ano man kabulan. Kasoy ni pre, kagtisuti. Ay, ang last action, boy, remember that it's not the brand that carries you. It's how you carry the brand. Correct. Amo tang bagsi mo bla kaangayan, depende na ko nangayan ka. Grow old and wise, learn how to save and invest. Amo na siyang last. Sige. Financial advice. Alright. Sige. Oo. Nanchakto man ni si Sunny Boyo. Paladar bla daw tiso na siya kung mag-pronounce ang tisot. Para di ka Kaya mo na, bal mo yan. Kagagina bali ang mga tisot. Di syempre, ano na yung may pamatian mo kayo doon kalain, masang pisot. Diba? Tiso. Gira mo na sa tod mo pronounce. Tiso. Balo ka, amigo Sunny. Hindi ta balo mo pronounce. Nakita ito nagasuksok mo. Oo, yes. Ang abord nila, may mga kasoy. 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 Naka-notice na wala ko yung rilo. Ganino nga, how? Kisa may rilo, kung Di nakita ba kitagaan ka ni Renz Rilo? Ito mga tatlo, kadlo, apat kadlo, grususok ko. Kunan ko na sa baran ko. Aha. Kita mo la ko yung mga... Bling-bling. Bling-bling sa lawas. Kaya daw, nasa baran ko. Aha, muna. Kaya labang inas dula. Di ako lang to, Pi. Laban inas dula sa ako niya. Ibaliog mo eh. Para di matula. Sige. Action boy dahil nagit before anything else, ginpalihog ni Aksyon Eric Magbanwa sa tanan nga relatives Yes. and friends ni Samuel Sam Armita. His remains now lie sa ila residence dito sa may Purok Malipayon, Barangay Sagwa, Banu, Vavalia, Dili, Negros Occidental. Kaga interment schedule buwas nga adlaw sa may San Enrique Catholic Cemetery. Kag alas 2 ang misa kag sa alas 2 ang misa sa San Enrique Catholic Church. Pwede nyo lang ma-text kag ma-update si Aksyon Eric Magbanwa. Yes. So, sa telephone number, Sa telephone number 0939-916-4046. yes, okay. Kag condolence sa pamilya ni Aksyon Eric Magbanwa. Mga kag-aksyon inyong pamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Sabado, Abril 23. 16 days to go before sa May 9 election. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.